Nos ta bai hasi algun advanced sorting. Promé ku nos kuminsá ku e parti aki, nos ta bai krea un tabèl di nos data. Bo por hasi esaki dos manera. Sea bo ta hasiel via un shortcut òf bo ta hasiel manualmente. Ku shortcut bo ta gewoon djis klik un sèl den bo data, despues bo ta klik Control T. Un ora bo klik Control T, un skerm chikitu ta paresé. E ta bisa bo Create Table. Akinan bo ta mira e ta bisa bo My table has header. Bo ta primi OK. Asina aki el a krea un tabèl masha fásil mes di bo data. Manualmente bo por hasi e siguiente manera, laga nos promé nos ta undo loke ku nos a hasi, anto nos ta bai hasié manualmente. Bo ta selekshoná bo data, despues bo ta bai na bo Home tab bo ta bai klik na Format Table. Akinan bo ta mira diferente opshonnan ku bo por kis. Ami ta kis esun aki. Mesun kos ta paresé Create Table, bo ta bisa My table has header, ok. Asina ki nos a bolbe logra traha un tabel di nos data. Nos ta bai drech'el un tiki pa nos por haña mesun un layout ku e header ta tin. Nos ta purba drech'e mas tantu ku ta posibel, pero laga nos selekshoná henter e bestand i ora ei nos ta traha kuné mas fásil asina aki. Oké, nos tin mas o ménos manera ku nos ke. Ora ku nos a krea nos tabèl nos a ripará ku el a krea algun filter pa nos. Esaki ta e filternan ku nos tin. Si nos kis nan bijvoorbeeld na geslacht, nos klik riba dje, nos ta ripará ku bo por sort di A te ku Z, di Z te ku A, bo por sort riba tekstfilter tambe. Akinan, na geboortedatum, bo ta ripará bo por sort oldest to newest, sort newest to oldest. Bo por kis tambe pa bo sort bo kos ku dos diferente variabel. Awor ei nos a ripará ku ta un variabel so nos por usa. Pero si bo ke hasi el ku mas ku un variabel, bo ta bai na bo tab, bo ta kis bo data, anto bo ta kis akinan na sort. Bo ta klik riba sort. Akinan ta bisa bo bo por diferente levelnan ku bo por pone. Nos ta pone add level. Nos tin dos level ku nos por pone. Nos por klik nan riba nan status, anto klik riba geboortedatum. Akinan ta bisa bo status ta smallest to largest, anto akinan nan geboortedatum ta oldest to newest. Bo ta klik ok. Akina asina aki el a hasi tur hendenan ku ta kuminsá ku status, bo ta mira status unu, despues tres, despues kuater. Anto na geboortedatum tambe e ta sortera nan. Es asina ki bo por hasi, bo por kis mas ku dos variabel pa bo sortera bo data. Laga nos sigui kon wak e tipo di filternan ku nos ke hasi. Magina bo bo ke wak ken tene nan ku a nase entre 1948 ku 1960. Nos ta bai kis akinan i nos ta bai na filter date. Akinan bo por mira equals, before, after, between, tur eseinan. Nos ta bai kis akinan between. Nos ta klis akinan djis pa nos por tin e e formato bon. 1948, ya nos ta kon lag'e asina aki. Ku 19, ban bisa 1960. Nos ta bolbe kis e fecha akinan ya nos tin formato tambe mesora. Mes mes entre mesun dia 9 di juli 1960. Nos ta primi ok. Akinan el a duna bo tur e hendenan ku a nase entre e periodo aki. Akinan bo por kontrol'é tambe. Geboortedatum, wak e, 49, 50, 53, 60. Nos ta clear verder, nos ta clear verder di e geboortedatum ku nos ta tin. Anto nos ke wak e hendenan ku a nase, ku a nase añanan 82. Ok. Mira, un hende so a nase aña 82. Tambe nos por kis wak hendenan ku a nase añanan 34. So ta basta tempu pasa kaba. Bo tin dos hende. Nos por wak tambe solamente e luna òf e aña. Loke ku nos por hasi, nos ta kita e selekshon aki, nos ta bai klik ban wak na añanan 60. Nos ta habri aki na na 60, bo por disidí ku bo ke wak hendenan ku a nase solamente den luna di yüli. Ta primi ok, un hende so a nase den luna di yüli. Ta bolbe clear e filter akinan. Awor i nos ta kis a hendenan ku a nase den sierto añanan. Laga nos ban wak un par filter mas. Bon, nos ta bai filter riba OP. Akinan tin para OP tijdsevenredig eindloon. Esaki ta e penshun ku hendenan tin opgebouw te ku awor aki. Nos ta bai selekshoná, nos ta bai wak, nos ta bai na number filters, nos ta bai wak esnan ku tin mas ku 12.000 opgebouwd kaba. Ta primi akinan, 12.000. Ok. Aki ta duna bo e filter di hendenan ku solamente ku tin mas ku 12.000 penshun kaba. Ke bo nos ke wak na e status hendenan ku ta penshonado, nos ta wak e penshonadonan so. Nos ta wak e penshonadonan so, nos ta kis na number 4, kual ta e penshonadonan so, nos ta primi ok. Akinan bo ta mira solamente dos pers un persona so ku ta penshonado ku ta kobra mas ku 12.000. Aki nos ta kita e filter di penshonado, anto nos ta bai bisa, nos ta kita tambe e filter di e OP. Awor no nos ta bai kis penshonado so awor aki nos ta bai tur hendenan ku ta penshonado den nos bestand. I nan bo ta mira tur e penshonado ku nan penshunnan. Asina ki nos por hasi diferente tipo di filter pa nos por analisa nos data. Nos por tambe filter riba e penshunregeling. Nos sa ku tur hendenan ku ta aktif ta number uno. Toke number uno esaki nan ta tur hendenan ku ainda ta aktif ku no ta penshonado ainda. Bo por wak tambe e tur hendenan ku ta aktif bo ta bai bisa kua kua di nan ta hende hòmber. Selekshoná bo ta bisa ok aki nan ta e hende hòmbernan. Anto di e hende hòmbernan aki kua nan penshun te ku awor aki nan bou op mas ku 12.000 florin na penshun. Ta bai na number filters y nos ta bai greater than. Ta pone 12.000 akinan. Ok. Dus awor aki nos a filter riba e regeling cual ta esunnan cu ta actief ainda. Despues bo ta bai wak e geslag cu ta hende homber so. Despues bo ta bai wak cuanto pensioen cua di nan tin mas ta mas cu 12.000 opgebouwd. Cual ta kinan? Nos ta bai clear nos data. Nos por clear diferente manera si nos ta corda bon paso tambe bo por haci fout. Bo por bisa ok mi ta clear akinan, mi ta clear tur cos, cada un di e cosnan cu mi a haci na geslag tambe bo ta bai ok mi ta clear aki riba y na OP tambe bo ta clear. Pero pa bo clear si bo ke clear tur cos mes na bo bar bo ta bai na bo data tab bo ta selekshoná na filter bo ta ripara ban di filter bo ta ripara clear bo ta primi clear.